Good morning, good afternoon, and good evening, all the venerable abodes. My name is Teacher Nyanlin Pugh, and also known as Teacher Brian. Minglawa Pamo Piaro, the video on the Mayaro, Sia Nyanlin Pugh Pipare, the video go Sia Brian Lule Tishibare Pia, the video ga Dini easy going sao ye elementary 3 go Tenja Pitoma Pipare Pia, the video Nene. The elementary စာအုပ်လေးကိုဘုံဘုံဖျားတို့ကရရှိပြီးပြီလို့တပည့်တော်ကယုံကြည်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော်ဒီ elementary 3 grade 4စာအုပ်လေးဖြစ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော်အငယ်တန်းဆိုပြီးတော့သတ်မှတ်ထားပါတယ်ဗျာဒါဆိုရင်တပည့်တော်အနေနဲ့ဒီစာအုပ်လေးကို screen share ပြချင်ပါတယ်ဗျာဒီမှာဆိုရင်တပည့်တော်တို့ပထမဆုံးမာတိကာကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့တပည့်တော်တို့သင်ခန်းစာစုစုပေါင်း16ခုပါရှိတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်ဗျာSo we can see there are 16 lessons in total. So if we look at the content, we can see there are 16 lessons and we will be publishing 2 lessons per a week. Video အနေနဲ့တစ်ပတ်ကို lesson 2ခုဆိုပြီးတော့ဒီ video ကတင်သွားပေးမှာဖြစ်ပါတယ် So first of all, so we will start from the topics called daily routine. Okay, so before we start our lesson, I want you to be prepared with your notebooks. So it's very important to have a notebook when you're learning something. So here, for example, I have a notebook. Okay, so this is just a regular notebook. This is not very special, so you can get any notebook you want. But what I want you to do is, video အနေနဲ့ဒီ notebook လေးကိုရပြီဆိုတော့ね video ကဘာလို့စီစဉ်လဲဆိုတော့ video screen လေး share ပါမယ်ခင်ဗျာ Okay, so let's have a look to the slide. So we have a book, and then we are gonna flip the book. We are gonna flip the book. The video အနေနဲ့စာအုပ်ကိုလှည့်လိုက်ပါမယ်ဗျာလှည့်ပြီးရင်ဒီ video အနေနဲ့ and then we are gonna make it upside down. Upside down ဆိုတော့ဒီ video ကအထက်အောက်ပြောင်းပြန်လှန်တာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဗျာအထက်အောက်ပြောင်းပြန်လှန်ပြီးတော့ဒီ video အနေနဲ့စတင်ပြီးတော့စာမျက်နှာဖွင့်လိုက်လို့ရပါတယ်ဗျာစာတင်ပြီးဖွင့်မယ်ဆိုရင်တော့ဒီ video ဒီထိပ်မှာစာအုပ်ရဲ့ထိပ်မှာဒီ video တွေနဲ့ glossary ဆိုပြီးတော့ခေါင်းစဉ်လေးတက်ပါမယ်ဗျာ glossary ဆိုတော့ so glossary mean it's the same with vocabulary. So those are words that we don't know. We can put any words, any vocabulary that we don't know that we feel and familiar with us. ဒီပြတော့အနေနဲ့စိမ့်တယ်လို့ပြီးတော့တိတ်ပြီးတော့မရင်းနှီးဘူးဆိုတဲ့စကားလုံးမှန်သမျှကိုဒီပြတော့ဒီ glossary ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးအောက်ကနေနံပါတ်စဉ်တက်ဖို့အရင်အရေးကြီးပါတယ်ခင်ဗျာဒီပြတော့1 2 3တက်မှသာဒီပြတော့အနေနဲ့ဒီသင်ခန်းစာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စကားလုံးကြီးဘယ်နှလုံးစကားလုံးကြီးစုစုပေါင်းဘယ်နှလုံးသင်ကြားပြီးသွားပြီဆိုတာဒီပြတော့အနေနဲ့ track လုပ်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဆိုတော့ we're going to put numbers for each vocabulary. Okay. And then, so after that, we can start learning new words. So let's continue to the next slide. So first of all, our first lesson is called daily routine. So there are 14 new vocabulary that I feel that you will be unfamiliar with. So I point out 14 vocabulary in this slide. So the first one is called daily. So daily is, we can have a look in the slide. So I have already written in Burmese translation. So ပြီးတော့အနေနဲ့ဒီပြောကဒီစကားလုံးဝါဒီရဲ့သူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုလည်းဒီတော့ကဒီမှာရေးသားထားတာကိုရှင်ပြတို့အနေနဲ့တွေ့ရှိနိုင်ပါတယ်ပြီးတော့အနေနဲ့ဒီစကားလုံးတွေကိုစကားလုံးတွေမှာအပတခြားမသိသေးတဲ့စကားလုံးတွေရှိရင်တော့ဒီပြောတို့ကdictionary ဒါမှမဟုတ်ဖုန်းထဲမှာပါတဲ့ software dictionary software ကိုအသုံးပြုပြီးတော့လည်းဒီအတန်အတွက် pronunciation or maybe like definition you can search it in your dictionary book or on your smartphone. ပြီးတော့အနေနဲ့ဖုန်းမှာဖြစ်စေစာအုပ်မှာဖြစ်စေရှာဖွေလို့ရနိုင်ပါတယ်ဗျာဒီပြီးတော့ဒီစကားလုံးတွေရဲ့အတန်အတွက်ကိုအဓိကထားပြီးတော့ပြောပြပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီဘက်မှာလည်းဒီသူတို့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးတွေကိုရေးပြထားပါတယ်ဗျာ So the first one is called daily. And by the way, so I have already described the word form of each word. So ဒီပြီးတော့အနေနဲ့ဒီခွန်းစာခွန်းမိတ်ထဲမှာ word form လေးတွေလည်းဒီပြီးတော့ကပြသထားပါတယ် word form ဆိုတာတော့ဒီပြီးတော့အနေနဲ့ဒီစကားလုံးရဲ့သူ့ရဲ့ဟိုပါပေါ့နော်အမျိုးအစားပေါ့နော်ဥပမာပြဒီစကားလုံးကအကရိယာလား
Nela, nezala, something you adjective. So this one is adjective and also adverb. So sometimes one vocabulary can have many more word forms. It can have at least 2 to 3 word forms per word. But normally we have one word form per each word. Okay, so let's continue to the second word. The second word is called routine. So routine is ပုံမှန်လုပ်ငန်း So when we combine two words, so daily and routine, when we combine those two words, we have daily routine. So လိုရတော့ဒီလိုနေ့စဉ်လုပ်ငန်းပေါ့နော်နေ့စဉ်ပြီးတော့လုပ်နေကြလုပ်ငန်းတွေကိုခေါ်တာဖြစ်ပါတယ်ဒီစကားလုံးနှလုံးပေါင်းလိုက်ရင်တော့နေ့စဉ်လုပ်ငန်းဆိုပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ် So let's go to the third one. The third one is usually. So usually is an adverb. Usually ဆိုတာတပည့်တို့အမြဲလိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် So the fourth one is called bathroom. So bathroom is where we take bath, where we wash our face, where we wash our body, something like that. And number 5 is brush. So brush means like put tight. You know, put tight that as we brush to cover it. Car you put tight there. Car body you put tight this there brush. So we are talking about it. Tight is there. We can also say I brush my teeth like that. And number 6 is wash. So wash is ဆိုပြီးတော့ wash ကတော့ဆေးကြောတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့မျက်နှာတစ်တာဆိုရင်ဒါ wash ပြောလို့ရတယ် wash my face ဥပမာပကံဆေးရဆိုရင် wash the dishes or you can also call like maybe wash your hands in COVID to prevent from infecting virus. And let's go to another one. So another one is get up. So get up is a phrasal verb. So phrasal verb ဆိုတော့ဒီပြည်တို့ကစကားလုံးတွေပေါင်းထားတဲ့ကရိယာကိုပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဥပမာအပြင်အနည်းဆုံးတော့ phrasal verb တွေကနှလုံးအနည်းဆုံးရှိပါတယ်ဒီပြည်တို့ get ရဲ့ up ရဲ့ဆိုတဲ့စကားလုံးနှလုံးပေါင်းထားတာကို phrasal verb ဆိုပြီးတော့ပြည်တို့အနေနဲ့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကတော့ထပြီးဖြစ်ပါတယ် get up. So number 8 is get dressed. So get dressed ဆိုတာတော့ဒီပြည်တို့ phrasal verb ပါပဲအဲ့ဒါဝတ်လဲတာကိုဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်So the number 9 is put on. So it's a phrasal verb. So put on means like whistle. You know, put on the shirts, put on the coat, like that. Number 10 is rest. So rest so you know, အနားယူတာကိုပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဒီပြောလို့rest ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကိုပြောလို့ take နဲ့တွဲပြီးတော့သုံးလေးရှိပါတယ် take ဒါမှမဟုတ်ရင် have ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးနဲ့တွဲသုံးလေးရှိပါတယ်ဥပမာအပြင် for example take a rest. You should take a rest because you look so tired today, like that. Or you should have a rest because you have walked a lot today. So you deserve a rest, like that. And we do now the number 11 ကတော့ watch ဆိုပြီးဖြစ်ပါတယ် watch ကတော့ဒီလိုကြည့်အောင်ပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်ဥပမာဒီဗီဒီယိုဘုံဘုံတို့ကဒီဗီဒီယိုကြည့်နေရဆိုရင် we can say you are watching the video. You are watching me teaching you, like that. Another one is number 12 is meditate. So meditate ဆိုတာတော့ဒီလိုတရားထိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါဘုံဘုံဖျားတို့ဒါနေ့စဉ်လုပ်ငန်းထဲမှာပါမယ်လို့ဒီလိုကယုံကြည်ပါတယ်13 is weekend. So weekend ဆိုတာတော့ဒီလို2ရက်ဖြစ်ပါတယ်တစ်ပတ်မှာ9ရက်ရှိတဲ့စနေတနင်္ဂနွေကိုစုပြီးခြင်းဖြစ်ပါတယ် So weekdays are Monday to Friday. So Monday to Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Those are called weekdays. For weekends, there are only 2 days, that is Saturday and Sunday. And let's go to the last word. So spare. The word spare is called a pool. A pool, so we are spare. ဒါဆိုရင်ဒီပြည်တို့ဒီ daily routine နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ vocabulary ကိုဒါအလုံးအလောက်လေ့လာပြီးသွားပြီလို့ပြီးတော့ဆိုလိုနိုင်ပါတယ်ဒါဆိုရင် so we can go to our lesson. So our lesson is you already know that it's called daily routine. Okay, so let's move on to our lesson. So before we go to our lesson, there's something I want to explain about the book. ဒီလိုသင်ခန်းစာမသွားခင်မှာဒီလိုကဒီစာအုပ်လေးရဲ့ဒီမာတိကာရဲ့နောက်မှာပါတဲ့ biography ဆိုတဲ့စာမျက်နှာလေးအကြောင်းကိုပြီးတော့အနေငယ်ပြပြချင်ပါတယ်။ဘာလို့ဆိုတော့ဘုံဘုံဖျားလို့ရှိမှဒီလိုမျိုး easy going စာအုပ်လေးတွေဒါကိုစီရှိမယ်လို့ဒီလိုကထင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုကဒီကိုယ့်ရဲ့စာအုပ်ထဲမှာဒီ names တွေ
တက်ထားတဲ့ပါတယ်။မှာ names အရှင်ဖျားရဲ့ဘွဲ့နာမည်တွေအပါအဝင်nickname တွေဆိုရင်အရှင်ဖျားရဲ့မှာ English name ရှိခဲ့တယ်ဆိုရင်ဒါ English name ထည့်လို့ရတယ်။ဥပမာဖြင့် so for example at the category of name I can put ဉာဏ်လင်းဖြူ for nickname I can say I can write Brian for date of birth so this is our birthday date so date of birth ဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုရဲ့မွေးဖွားတဲ့ခုနှစ်ပေါ့ခုနှစ်ကိုဆိုလိုတာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုမွေးတက်ကလေးကိုပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ် father's name ဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုရဲ့ဖခင်နာမည် mother's name ကတော့ဒီဗီဒီယိုမိခင်နာမည် education ကတော့ဒီဗီဒီယိုရဲ့ပညာရေးပေါ့နော်ဒီဗီဒီယိုဥပမာဖြင့်ဒီထဲမှာဆိုရင်ဒါဆိုရင် grade 4 elementary 3ဆိုပြီးတော့တက်လို့ရတယ်လို့ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ဒီနောက်ဆုံးအမြင့်ဆုံးအောင်မြင်ထားတဲ့ပညာရေးအရေးချင်းကိုဒါထည့်သွင်းလို့ရပါတယ် address ကတော့ so address means this is the place where we live where we currently live ဒါကတော့ဒီဗီဒီယိုတို့လက်ရှိနေထိုင်နေတဲ့နေရာကိုလိပ်စာကိုဒါဗီဒီယိုမေးခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလိပ်စာလေးထည့်ထားလို့ရပါတယ် and phone number is simply our phone numbers and email address so for email address we can put all we can stay without putting that blank because I know that most of us may have email address but some may don't so you can leave it as a blank it doesn't matter too much but it would be better if you fill in the blank so that maybe if somebody find your book maybe if you lost your book and somebody find your book then he or she might contact you with this email ပြီးတော့ email ကနေတော့ဒါဘယ်လိုပြောမလဲ email ရှိတဲ့ဖုန်းလေးဆိုရင်ဒါပြီးတော့ထည့်ထားလို့ရတယ်မရှိဘူးဆိုတဲ့ကိစ္စမရှိပါဘူးပြီးတော့ခြံထားခဲ့လို့ရပါတယ်အပေါ်ကဒီအချက်လက်လေးတွေကိုဒါပြီးတော့ပြည့်စုံအောင်ထည့်ပေးရပါတယ် okay so let's go to our first topics so the first topic is called daily routine so daily routine we already know that this is the things that we do every day so as it is listening practice we are going to listen one audio ပြီးတော့အနေနဲ့ audio တစ်ခုကိုနားထောင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပြီးတော့က audio ကိုဖွင့်ပြပေးပါမယ်ဖုန်းဖျားတို့အနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့စာအုပ်ကိုလည်းဒါလိုက်ကြည့်လို့ရသလိုဒီဗီဒီယိုရဲ့ဒီ screen ကိုလည်းလိုက်ကြည့်လို့ရပါတယ် so the page number is now I'm going to tell you the page number so the page number is 10စာမျက်နှာတော့10မှာရှိတာဖြစ်ပါတယ်ဖုန်းဖျားတို့ရဲ့စာအုပ်ထဲကနေလည်းဒါလိုက်ပြီးတော့နားထောင်လို့ရပါတယ်ဗျာပုံလေးကိုကြည့်ပြီးတော့ okay ဒီဗီဒီယိုနားထောင်ရမယ့်ဒီ main ကလေးရဲ့နာမည်ကတော့ Rebecca ဖြစ်ပါတယ် so let's listen to Rebecca's daily routine Rebecca ရဲ့သူ့ရဲ့ main ကလေးရဲ့နေ့စဉ်သူရဲ့လုပ်တဲ့လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေနေ့စဉ်သူကလုပ်တဲ့လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေကိုဒါနားထောင်အောင်ဖြစ်ပါတယ် so let's listen together I'm going to play the audio daily routine listening practice listen to Rebecca's daily routine Hi, I am Rebecca. I usually get up at 7 o'clock in the morning. I go to the bathroom, I brush my teeth, I wash my face. I have breakfast. I normally have cereal and a glass of grape juice. I get dressed. I put on my school uniform, then I go to school at 8:15. My school finishes at 3:30. I go home and play. I take a bath at 5 o'clock and then have a rest. At 7 o'clock, I have my dinner. Then I watch cartoon movies. At 8 o'clock, I do my homework and study my lessons. Before I go to bed, I meditate for about 10 minutes. I go to bed at 9:30. ပြီးတော့အနေနဲ့နောက်တစ်ခါပြန်လည်ပြီးတော့ဖွင့်သွားပေးပါမယ်ဗျာဗီဒီယိုကဒီတစ်ခါကြာရင်ပြီးတော့ screen full screen ကို share ပြီးတော့ဖွင့်သွားပေးပါမယ်ဗျာ daily routine listening practice listen to Rebecca's daily routine Hi, I am Rebecca.
I usually get up at 7 o'clock in the morning. I go to the bathroom, I brush my teeth, I wash my face. I have breakfast. I normally have cereal and a glass of grape juice. I get dressed. I put on my school uniform, then I go to school at 8:15. My school finishes at 3:30. I go home and play. I take a bath at 5 o'clock and then have a rest. At 7 o'clock, I have my dinner. Then I watch cartoon movies. At 8 o'clock, I do my homework and study my lessons. Before I go to bed, I meditate for about 10 minutes. I go to bed at 9:30. Video the audio လေးကိုနားထောင်ပြီးဆိုတော့ဒီ video ကဒီ audio လေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုပြန်နေပြီးတော့ရှင်းပြချင်ပါတယ်ဗျာဒါကတော့ဒီ video ခုနပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ so this is about a girl called Rebecca so this is her daily routine so in the first picture we can see she usually get up at 7 in the morning so for me I usually get up like around 6 a.m. sorry 6 a.m. So not I usually get up. I always get up at 6 a.m. in the morning. For second part, so she usually go to the bedroom. She go to the bedroom, she brush her teeth and wash her face. So the video ဒုတိယပုံမှာဆိုရင်တော့ဒါသူဒီရေချိုးကန်းသွားပြီးတော့သွားတိုက်တယ်မျက်နှာပစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါပြီးတော့ဒီ brush to wash to ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေကိုဒီလိုဒီ glossary မှာလေ့လာခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့နံပါတ်3မှာတော့ so I watch my sorry I have my breakfast I normally have cereal and a glass of grape juice so ပြီးတော့တတိယပုံမှာတော့သူမနက်စာစတင်ပြီးစားတဲ့အကြောင်းအရာလေးကိုသူပြောပြထားတာဖြစ်ပါတယ် so normally ဆိုတော့ normally ဆိုတာဒီပြီးတော့အနေနဲ့သိထားမှာ usually နဲ့ဒါဆင်တူတယ်လို့ဒီပြီးတော့သိထားလို့ရပါတယ်ပုံမှန်လုပ်နေကြအရာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် I normally have cereal cereal ဆိုတာတော့ဒီပြောလို့နိုင်ငံခြားမှာစားတဲ့ဒါမနက်စာဖြစ်စားလေးစားတာရှိတဲ့အစားအစာတစ်မျိုးဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုဒီဘာနဲ့ဆင်တူလဲဆိုတော့ဒီလိုကန်ဆန်ကွေကလိုမျိုးပုံစံမျိုးနဲ့ဒါဆင်တူပါတယ်ဒီလိုမြန်မာနိုင်ငံမှာတော့တိတ်စားလေးစားတာမရှိပါဘူး a glass of grape juice so grape juice is you already know what grape juice is so grape juice ဆိုတာစပစ်ဖြော်ယူပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒီလို so the fourth one I get dressed so this is the phrasal verb that I have been talking about so phrasal verb it's so I get dressed means she get dressed her uniform so she put on so this is also a phrasal verb so she put on her school uniform so which is green and white then she go to schools at 8:15 တော့ရှင်းနိုင်စံကမှာအကြောင်းဆောက်ပါပါတယ် at number 5 my school finishes at 3:30 I go home and play and number 6 soသူကတော့ဒီနံပါတ်5မှာတော့သူကြောင်းပြီးတဲ့အချိန်ကိုပြောပြထားတယ်ပြီးရင်ကြောင်းပြီးသွားရင်သူဘာလုပ်တော့သူကစားတယ်ဆိုတာကိုပြောပြထားပါတယ် number 6 I take a bath so သူရေချိုးတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ take a bath take a bath ဆိုတာပြီးတော့ခုနကတော့ glossary တော့ရှင်းပြသွားတယ်ထင်ပါတယ်ပြီးတော့ take a bath have a bath take a rest have a rest ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုး take to have to နဲ့သုံးတဲ့စကားလုံးလေးတွေဖြစ်ပါတယ်ဒါလေးတွေကမှတ်ထားသင့်ပါတယ် take a bath ဆိုတာရေချိုးတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် I take a bath at 5 o'clock and then have a rest so ဒီမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီလို have a rest ဆိုတာတော့အနားယူတာဖြစ်ပါတယ် at 7 o'clock I have my dinner ဒါတော့ညစာ9 နာရီမှာစားတာဖြစ်ပါတယ် then I watch cartoon movies so cartoon movies ဆိုတော့ကတ်တွန်းကားလေးတွေသူကြည့်တာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် at 8 o'clock I do my homework and study my lesson ည7 နာရီအချိန်မှာတော့သူကသူ့ရဲ့အိမ်စာတွေလုပ်ပါတယ်ပြီးရင်သူပါတဲ့ဒီစာတွေကိုစတင်ပြီးတော့လုပ်ဆောင်ပါတယ် so before I go to bed I meditate for about 10 minutes I go to bed at 9:30ဒီမိန်းကလေးကတော့အိယာကိုဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့9 နာရီခွဲမှာအိယာဝင်ပါတယ်အိယာမဝင်ခင်မှာသူဘာလုပ်လို့ရှိလဲဆိုတော့ဒီ10 minute စာလောက်သူတရားထိုင်နေလို့ဒီမှာဒီဗီဒီယိုဒါပြောထားပါတယ်သူကတော့ဒါကတော့ဒီအချက်တွေကတော့ဒါဒီ Rebecca ဆိုတဲ့ main ကလေးနေ့စဉ်လှုပ်ဆောင်တဲ့ daily routine ဒီလိုဖြစ်ပါတယ်
So let's go to another page. So page number 11. So page number 11 is speaking practice. So for speaking practice, there should be at least one partner sitting with you so that you can do your speaking practice with your partner. Otherwise, it will be quite unchallenging for you to do speaking practice. You can, I didn't mean you can't. So you can, but it will be quite challenging. It will be quite ineffective if you're alone. But you can still do your text if there is no one beside you. So these are some questions that you can practice with your partner. So you can ask your partner, or you can let your partner to ask you, or you can do like you can take turns and you can do vice versa. You ask your partner these questions, and then he or she would ask you back, and you can give your response to each other. So the first question is, when do you usually get up? So this is very simple question. What do you have for breakfast? What time do you go to school? ဒီကျောင်းမပြီးသေးတဲ့သူဆိုရင်တော့ကျောင်းကိုပြောလို့ရတယ်လို့ကျောင်းပြီးသွားပြီ if you have already finished your high school and if you're starting a job at somewhere, so you can say like you can use work instead of school, or you can use job instead of school. ပြီးတော့ school နေရာမှာ job ဒါမှမဟုတ်ရင် work ဆိုပြီးတော့အစားထိုးပြီးပြောလို့ရပါတယ်ဒါအလုံးလုံးနေပြီဆိုရင်ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့what do you usually do at the weekend? So weekend is Saturday and Sunday. So what do we do on Saturday and Sunday? Maybe something, right? And let's go to another questions. So there are many questions that are shown in this page. So another one which are shown in green color are, how do you go to school? So this is the technique that we use to go to school. It can be any vehicles. So for example, like I usually go to school by my car. So I usually I don't go with my motorbike or with my bicycle. So I usually go with my father and also with other students. And I usually go to school by car like that. So I usually go on foot, or I usually go with my bike like that. And another one is, do you take a lunch box to school? ဒါကတော့ဒီလိုကျောင်းကိုဒါမှမဟုတ်အလုပ်ကိုlunch box ဆိုတော့ဒီလိုlunch box ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်ထမင်းချိုင်ကိုယူသွားသလားဆိုတာမေးခြင်းဖြစ်ပါတယ် so ယူသွားရဲဆိုရင်ဒီလိုယူသွားတဲ့လူဖြစ်လို့ရတော့မယူသွားဘူးဆိုရင်ဒီလိုအနေနဲ့နေလေမှာဘယ်လိုမျိုးစားသုံးလဲဆိုတာပြောပြလို့ရပါတယ်ဥပမာဖြင့် so I usually go to a restaurant which is near to my school, or which is near by my walk. So I usually have my lunch at there. I don't usually take my lunch box because I'm too busy at the morning or something. And another thing is, what time do you get up at weekends? ဒါတော့ဒီပြည့်လို့ဒီစနေတနင်္ဂနွေရောက်ပြီဆိုရင်ဒါဘယ်အချိန်မှာအေးအားထလဲဆိုတာမေးခြင်းဖြစ်ပါတယ် And another one is, how often do you go to the pagoda? So this is the question that is asking you about the times. So how many times do you usually go to pagoda? Maybe in a week or in a month. So ဒီမိကုံးလေးကတော့ကိုယ်ဖះကိုဘယ်တနေ့ကျရင်လောက်ပေါ့နော်ဖះကိုကျင်ဘယ်လောက်လောက်သွားလေရှိတော့ပေါ့ဥပမာတပတ်မှာ2ရက်သွားသလား3ရက်သွားသလားတစ်နှစ်မှာ5ခါလောက်သွားသလားဒါမှမဟုတ်တစ်ခါပဲသွားသလားစသဖြင့်တပြည့်တော့ဖြေကြားပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် So another one is, when do you go to bed? So this is the time we have to tell the time that we go to the bed. And another one is, what do you do in your spare time? So you have already know what spare is. Spare is right, a pool. And when we combine with time, it means a chamber. So let it chamber ma baloli shi le sura piao ma phit pare. And another one is, what do you study? Sorry, when do you study your lessons? ဒါတပြည့်တော့ဘယ်အချိန်မှာဒီဗီဒီယိုရဲ့သင်ခန်းစာတွေလေ့လာမယ်အကြောင်းအရာတွေကိုဘယ်အချိန်မှာစပြီးတော့လေ့လာတဲ့မေးခွန်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာ ဒါဆိုရင်တော့ဗီဒီယိုအနေနဲ့ဒီမှာမေးခွန်းတွေကိုမေးခွန်းတွေအများကြီးပေးထားတာတွေ့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘုံဘုံဖះတို့ကဒီမေးခွန်းတွေရဲ့အပြင်ပမေးခွန်းတွေကိုလည်းတခြားဗီဒီယိုစိတ်ထဲမှာရှိတဲ့မေးခွန်းတွေတခြားမေးခွန်းတွေကိုလည်းဒါပေါင်းဆက်ပြီးတော့မေးလို့ရပါတယ်ဒီကိုယ့်ရဲ့နေ့စဉ်တစ်နေ့တာ
လောက်ဆောင်မှုတွေနဲ့ဆိုင်တဲ့မိကုန်းတွေကိုလည်းဒါနေရာမစိုးထည့်ပြီးတော့မေးလို့ရပါတယ်မေးပူပြီးတော့ဒီလိုအနေနဲ့ဒါမိကုန်းများတဲ့အတွက်ဖြည့်စရာပုံများတဲ့အတွက်လေ့ကျင့်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ so when you have practice speaking and when you have already finished asking all these questions what you can do is you can write down your friend's answer your partner answer in this book ဒါဖုံဖုံဖျားရဲ့စာအုပ်ထဲမှာရှိတဲ့စာမျက်နှာဒီ setting မှာရှိတဲ့ဒီကွက်လက်လေးတွေမှာဒီဖုံဖုံဖျားရဲ့ partner ဖြည့်ထားတဲ့အဖြည့်တွေကိုဒီမှာရေးသားထားလို့ရပါတယ်ရေးသားပြီးတော့သူတို့ဘာတွေဥပမာဖြင့် for example what so if you ask your partner when do you usually get up like he or she would respond I usually get up or I sometimes get up at 9 a.m. but I mostly get up at 6 a.m. in the morning so we can write our friend's answer in these blanks so there are many blanks given in this page so you can have extended papers if you want you can write down in your notebooks or in a paper it's up to you so ဒီဗီဒီယိုကဒီမေကွန်းလေးကိုကြည့်ပြီးတော့မေးပြီးတော့ဒီလိုအဖြေတွေကိုဒီမှာရေးသားထားလို့ရပါတယ်ဒီလိုလုပ်ခြင်းအပြင်ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ဒါ speaking အပြောစွမ်းရည်တွေကိုလေ့ကျင့်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ဗျာ so by doing this you can practice your speaking effectively with your partner so like I said before that it would be better if you had your partner sitting beside you or maybe if your partner or he or she is away from you you can have a Zoom meeting like this one or maybe video call from a messenger application you can have a virtual meeting up with your friends and you can ask these questions to each other and then you can write down his or her answer in these blanks so by doing so we have already done our first lesson which is called daily routine ဒီလိုလုပ်ခြင်းအပြင်ဒီဗီဒီယိုဒီလိုလုပ်ပြီးသွားပြီဆိုရင်เนาะဒါဒီဗီဒီယိုရဲ့ပထမဆုံးသင်ခန်းစာဖြစ်တဲ့ daily routine နေ့စဉ်တစ်နေ့တာလုပ်ဆောင်မှုတွေကိုလေ့လာတဲ့အကြောင်းအရာဒါပြီးသွားပြီဖြစ်ပါတယ် so we have successfully finished our first lesson ဒါဆိုရင်ဒီဗီဒီယို screen share တာကိုရပ်လိုက်ပါမယ်ဗျာခုနဒီဗီဒီယိုကိုပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲဒီနေ့အတွက် homework လေးရတော့ so it will be our speaking practice from page number 11 so we have to ask our partners about any question it can be the question from the book or it can be outside the books it can be anything about concerning with our daily routine so and don't forget to write down the answer of your partners and also don't forget to write down the glossary the vocabularies at the back of your book there is out ma di saw ye naw ma di vocabulary ဘောဟာရစကားလုံးလေးတွေကိုရေးထားဖို့အရင်အရေးကြီးပါတယ်ဗီဒီယိုကအင်္ဂလိပ်စာမှာ vocabulary ဒီရေးပါတဲ့နေရာမှာပါပါတယ်ဗျာဆိုပြီးတော့ vocabulary တိမှာအင်္ဂလိပ်စာဒါဆက်ပြီးတော့လေ့လာလို့အဆင်ပြေမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ဒီနောက်ထပ်သင်ခန်းစာမှာဒီဗီဒီယိုကပြန်လည်ပြီးတော့တွေ့ပါမယ် so I want to say goodbye for now and I will see you next lesson and in the next video so bye bye I will see you next lesson